Kenapa kita perlu bercakap tentang perasaan? Satu hal yang kita ketahui, Allah telah membolehkan setiap dari kita untuk merasa dan berpikir. Kita semua tahu apa itu membuat keputusan dan melaksanakannya. Sama juga seperti merasa ketika kita berada dalam kegagalan atau di puncak kejayaan, dalam keadaan tegang atau tenang. Akan tetapi, walaupun orang ramai dan gereja menghormati buah pikiran semua orang, mereka selalu lupa akan perasaan tersebut. Disebabkan oleh hal ini, ramai orang menderita karena perasaan mereka yang tersembunyi, tersimpan, tidak diluahkan serta terpendam. Karena sudah lama tidak berurusan dengan anugerah perasaan ini, ramai di antara kita yang sudah sekian lama mengelaknya, sehingga kita tidak tahu apa yang harus dilakukan apabila berhadapan dengannya. Hasilnya adalah dunia dan gereja terus menjalani hidup dalam kepahitan dan kedukaan yang semakin bertambah. Banyak konflik hubungan yang timbul karena kita kurang menghargai perasaan orang yang berkonflik dengan kita. Memang banyak faktor yang terlibat, termasuklah faktor dosa. Akan tetapi, banyak kesan buruk boleh dielakkan sekiranya kita tahu latar belakang orang itu sebagai sesama manusia. Bukan hanya sebagai seorang anak, ibu bapak, pasangan hidup, guru, pastor, ahli gereja, saudara mara, ataupun rekan sepelayanan. Untuk memahami orang lain dan diri sendiri, kita perlu pandang kepada Allah yang menjadikan kita serupa dengan gambarnya. Allah juga mempunyai perasaan. Dalam petikan ini, firman Tuhan penuh dengan perasaan yang menggambarkan hati Allah yang penuh kasih. Perasaan merupakan salah satu ciri-ciri pribadi Tuhan. Kita harus sadar bahwa keupayaan merasa dan menerima rangsangan luaran merupakan salah satu ciri yang telah dianugerahkan oleh Allah kepada manusia. Anugerah perasaan ialah satu anugerah keprihatinan terhadap orang lain yang dilaksanakan dengan lemah lembut, penuh belas kasihan, dan oleh satu perhubungan. Ia juga dikaitkan dengan panggilan untuk berhubung rapat dari segi perasaan dengan mereka yang dalam kesusahan maupun dalam keadaan senang. Kadangkala ia kelihatan seperti tidak masuk akal, sehingga ada kalanya ia bertindak dalam keadaan yang ajaib dan di luar logik. Berbeda dengan anugerah berpikir, ia merupakan anugerah perhatian terhadap objek, kesahihan fakta, dan produk. Ia adalah satu perhatian terhadap sesuatu yang mungkin tidak melibatkan perasaan. 3 sebab mengapa kita perlu memandang serius akan anugerah perasaan. Yang pertama, kita perlu bercakap tentang anugerah perasaan karena anugerah ini secara umum telah disalahfahami terutamanya oleh kaum lelaki dan jarang dinilai positif oleh kedua-dua kaum lelaki dan perempuan. Karena itu, perasaan dan emosi merupakan sebahagian daripada sifat kemanusiaan kita. Hal ini juga biasanya dipandang rendah oleh orang-orang yang kurang mengalaminya. Yang kedua, kita harus mendedahkan perihal anugerah perasaan ini kepada semua orang, karena ia sangat berbeza dengan anugerah berpikir, sama seperti kaum perempuan berbeza daripada lelaki. Ini tidak bermakna bahwa kaum perempuan tidak berpikir atau kaum lelaki tidak ada perasaan. Ini adalah karena pencipta telah mengurniakan kedua-dua kumpulan jantina dengan jumlah kedua-dua anugerah yang pelbagai, supaya jika mereka menggunakan anugerah ini dengan baik, ia boleh mencerminkan kemanusiaannya yang sempurna dan memberi kemuliaan kepadanya bagi kreativitinya yang indah. Yang ketiga, kebolehan untuk merasa bukan hanya anugerah dari Allah, tetapi juga adalah sebagian daripada sifat Allah. Untuk mencerminkan sifat sebenar Allah pencipta kita, anugerah perasaan ini harus digunakan bersama-sama dengan anugerah berpikir. Perasaan-perasaan negatif dalam pribadi kita yang rosak akan dipenuhi dengan perasaan-perasaan positif yang datang daripada hati Allah yang penuh dengan belas kasihan dalam menjangkau dunia kita yang telah rusak ini. Dalam teks ini, perasaan Allah dinyatakan dan menggambarkan tentang dirinya. Secara umumnya, sebagai lelaki dan perempuan, marilah kita menerima anugerah perasaan ini dengan rasa bersyukur, menggunakannya bersama-sama dengan anugerah berpikir, supaya dapat beribadah kepadanya dan menguatkan orang lain. Kita juga harus mengawal supaya kita tidak membenarkan kapasiti perasaan kita untuk menjadi kelemahan yang boleh membawa kepada dosa.